Saluton. Yen la sepa nivelo, levelo, mi diru, de la tua levelaro. Kaj mi komencas ĉi tie supre, ŝajne. Mi ne bone memoras. Mi pensas, ke la lastan fojon la plej granda problemo kiun mi havis estis, ke mi ne havis tre multajn kuglojn de diversaj armiloj. Mi ja havis sufiĉe, sed mi kelkajn fojojn mi preskaŭ ne plu havis kugloj. Do tial mi volas provi esti ŝparema kaj uzi la malpli kutimajn armilojn kiel ĉi tiun iom pli ofte. Almenaŭ ĉi tiu mi verŝajne ne volos uzi ĉi tiun, ĉar tiun mi vere ne ŝatas, sed ĉi tiu ankoraŭ estas sufiĉe bona, do mi povas uzi ĝin iom pli ofte ol mi normale faras. Do jen estas la sepa levelo, kaj mi kredas, ke tiu levelaro havas 8 entute, do estas la antaŭlasta de ĉi tiu levelaro. Mi pensas, sed mi ne tute certas, sed se ja verŝajne la sekvonta estos tre interesa kaj verŝajne malfacila. Ofte la lasta havas diversajn tre fortajn malamikojn, kaj tiel plu. Estas ĉiam io speciala tiuj finaj leveloj. Kaj mi uzu ĉi tiun, ĉar estas ia angulo. Estas ke mi trafas. Jes, bone. Au. Estas la unua trafo ĉi-levele. Kiam for mi povas iri, okej. Tio estas bona signo. Okej. Jes. Estas multaj videoj kiujn mi jam faris por Slay the Spire. Kiel mi povas iri tien? Mi kontrolu unue kie estas tie. Kaj mi ne povas facile mi jam filmis tiujn antaŭ diversaj monatoj, eĉ kiam mi filmas ĉi tion, kaj ĉi tio ne aperos dum iom da tempo. Do mi devas ankoraŭ ludi multe da Heretic por povi ludi pli da Slay the Spire, kiun mi certe ŝatus ludi pli, ĉar estas du aliaj roluloj kiun mi ankoraŭ ne montris, kaj kiun mi fakte jen mi volas iri tien, kaj kiun mi fakte pli preferas, kiun mi fakte pli ŝatas aŭ preferas, mi diru, super ĉi tiu kiun mi jam ludis de la fervestulo. Okej. Oh jes, en la lasta levelo mi havis 200. Ve. Kien mi iru nun? Estas io ĉi tie? Io tie eble? Tiu lafo faras multe da damaĝo, mi kredas, multe pli ol tiu. Ĉu estas io malantaŭ tiu muro? Estas ege malmulte da spaco, sed devas esti ie tie, ĉu ne? Krom tio, momenton, eble mi povas, ne, mi devas iri tra la lafo. Ne estas io tie. Okej, do mi provu iri ĉirkaŭ tiu muro kaj reveni, se mi ne povas iri plu. Ho jen. Unue mi kontrolu ĉi tion. Ja estas io tie, laŭ la mapo. Nu, mi provu ĉi tiun ŝaltilon. Okej, estas maniero reveni, sed mi pensas, ke mi devas iri tien, ĉu ne? Nu, eble ne. Jen. Eble mi venos tie poste, mi povas provi trovi. Fek, de kie tiu venis? Huhu.
tu me promesses pas de faire les jeans chitil. Il va la regarder esprit, ma suprême, ah, me dit au soubaine. Ah, fec. Nous, tu t'y allais à Chaltilo, créer ce voyant t'y en neble, qui contrôle t'y en noue. Mi tutte le memoras ci tiun levelon. Eble mi neniam ludis gin. Oh, jen. Ci sekvis min circa tiu platformo. Ok, bone. Ne... Ja, estas io nun, sed mi pensas che mi ancora ne povas iri tie. Nu, mi provu, mi supposas. Ci mi povas salti? No, fakte mi ja povas salti. GTN. Mi ne scias ĉu mi povas krimpi denove GTN se mi saltas en tiun etan truon. Ĉu ja malfermis? Malfermiĝis? Ok, ne, mi ne uzu ĉi tion. Mi preskaŭ ne plu havas tiujn kuglojn ĉiuokaze. Jes, do mi ne scias ĉu mi povas krimpi. Do mi supozas ke mi ankoraŭ ne iru tien ĝis mi kontrolis ĉi tiun ĉirkaŭaĵon. Lokon. Ok. Non so fare a diablo tie, non io tie shine. Io ne posso venire a me, con chance. Tio, ja. Ok. No, mi... Ci mi sta sicura? Yes, mi provo venire a tio in C. Estos diversa y tie, kai tio estos problema poste. Se mi nenun, ups, se mi nenun mortigas ilin. Yes. Oh, mi audas diablon, tu estos apud mi, ne. Do, mi comencis fare curson, francan curson, prima pli oficialan, kai mi esperas che pro tiu mi parolos gin pli poste. Bedaŭrinde mi ne plu havi ne plu okazis dua kunveno kun tiu lingvo interŝanĝulo kiu mi priparolis antaŭ kelkaj epizodoj, al la lasta epizodo mi ne certas ekzakte la lastan epizodon. Sed mi ancora avas esperon che tio ocasos de nove. Se tio ocasa mi volis iun manieron mem studi. Ok, mi volas iri tien nun provi preni ci tiun. Tu mi povas reveni? Mi pensas che ne. Oh ja, mi ja povas reveni. Bone. Do, fakte, ci tia mi povas tiam grimpi el alafon, mi memoro tion. Kai ancora tie antare malantare. Ok, non mi iru tien. Do yes, mi comencis fari curson, kiel mi diris. Estas tute en reta, kai mi do mi ne iras ien, kai mi ne havas kontakton kun aliaj studantoj de la sama curso. Mi eĉ ne scias, ĉu estas samtempaj studantoj. Verŝajne ja, ĉar estas sufiĉe bone konata organizo. Almeno en Nederlando, kiu nu aldonas tiun kurson. Do devas esti aliaj studantoj, sed mi ne scias. Kaj mi eĉ havas hejmtaskojn kaj tiel plu, sed tion mi faras de mia hejmo, simple per mia komputilo kaj tiel plu.
et faras vocain hemtaskoin. Do devas preni kelkajn monatojn, sed eble mi lernos ion, tio estos bona. Verŝajne mi havas torĉon, ĉu ne? Mi neniam uzas tiun. Jes, mi havas du fakte. Ne uzu min nun, ĉar mi volas scii kio okazas ĉi tie. Estas sufiĉe danĝera aspekta ĉambro. Bone. Ho, ankoraŭ ne mortis. Tio ne povas veni al mi, ŝajne. Ah, kion vi faras? Kion vi iris? Okej. Oh, mi ne povas preni tion. Okej, eble nun ja. Ne, ankoraŭ ne. Ĉu tiuj estas la samaj? Aŭ ĉu ili... Jes, ili tamen povis veni al mi. Nu, mi pensas, verŝajne mi ne povos eviti tiujn resanigbotelojn, sed... Eble mi provu. Ah, no, esos diversos aferos ci tie. Oh, ups. Ok, mi ne tro zorgu pri tio. Mi simple prenu ĉar mi ne volas zorgi pri tio. Ĉu mi prenos tiun alian? Ĉu mi volas salti tiel? Ne. Estas... jumping puzzle. Sen la kapablo salti en ĉi tiu ĉi tiu ludo. Do tiun mi devas preni, sed kia... Ups. Fakte, mi ankoraŭ ne provis la ŝaltilon. Kio ŝi? Kio okazis? Ĉu estas portempa? Ne. Kio ŝanĝis? Ĉu la... Oh! Jen. Okay, wow, tiu torĉo daŭregas. Mi ne vere plu bezonas ĝin, mi supozas. Okay, do mi havas la flavan ŝlosilon. Mi havas ion. Sed mi fidas nenion. Nu, kie estis la flava pordo tie?